Alright! Let's go, Lakers! Let's go! Okay guys, nagbabalik, pare. Bueno mano kagad, Lakers kagad ha. Daddy Luka. Step back. Ay, ano ba yun? Unang tira, sablay kagad. Anyway, uy, pull up. Short. Okay. Pass break, Lolo Bron! Woo! First basket! Paldo, mga naka-first basket kay Lolo Bron. Guys, naka-race to 10 tayo sa Lakers dito. At saka syempre, match winner! Match winner! Mawawala pa ba yung match winner na yan? Hindi pwedeng mawala yan. El Clasico yan, oh. El Clasico yung naglalaro. Lakers versus Celtics, oh. Kalbo, step back, short. Okay, tigas-tigasan mo lang. Lolo Bron, uy, mukhang ganado si Lolo Bron ko, ha. Post up, fade away to. Feed away. Feed away. Feed away. Bah! 4-0! Mainit yung Lolo Bron ko. Bibigyan yata ako pang almusal ni Lolo Bron ko, ha. Guys, kakawin ko lang galing Taiwan, pare. Sana bueno man. Step back. Short. Yung shot clock, naglolo ko kagad. Ano ba yan? Sabotahe, ah. Okay, depensa, ha. Pusuin na natin yan, pare. Pusuin na yan. JB. Nice D. Nice D. Naku. Ang ina. Catch and shoot yun, ah. Shimmerman. Parang Joe Ingles yung galaw nun, ah. Ribs. 4-3. Yari. Lalamang sila, pare. Nako. Rebound. Okay, nice one. Push Lolo Bron. Lolo Bron solo. Okay, Lolo Bron sa'yo na. Mainit ka eh. Nice pass. Bag. Tinaktak. Nice! Pinagpag siya ni Aiton. Aba, nawala lang ako isang linggo. Medyo tumitigas na si Aiton, ha? Ay, hindi. Kompleto na kasi yung big three. Di nila ulit, eh. Nope. Boom. Okay ng ina. Nilakdakan si Daddy Luka. Pabawiin nyo. Reeves. Nice one. Pull up. Awa. Nice! 8-5! Ayan na. Kakamig na. Kakamig na. Nangangati na yung kamay ko. 7-4-7. Nangangati na yung kamay ko. Kalbo. 4-3. Rebound. Nice! Eto na. Eto na. Kamig na ini. Kamig na ini. Daddy Luka. Daddy Luka. Daddy Luka. Step by. Bueno mano. Uy. Ganda nun, ha. Okay, tagos na race to 10. Match winner na lang, pare. Pusoy na. Sayang. Itagos nyo rin match winner, Lakers. Pambawi sa Taiwan yan, pare. Ang laki ng nagastos dun, tsaka sa Dubai.